Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi nur al-mudhib lin nisyan bi nurihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usfuriyah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Hadis yang ke-31 dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yadfa'ullahu ta'ala al-bala'a an ummati biman shalla amman la yusalli. Artinya Allah Azza wa Jalla menolak bencana dari umatku dengan orang yang salat dari orang yang tidak salat. Allah Subhanahu wa ta'ala masih memperhatikan orang-orang yang salat sehingga Allah tidak memberikan bala dan musibah kepada orang-orang nang kada sembahyang. Jadi hendaknya kita selalu menjaga dengan baik sembahyang 5 waktu kita ini. Jangan sampai kita abaikan, apalagi sampai kita tinggalkan. Karena Allah secara khusus menyuruh kita untuk menjaga sembahyang sebagaimana Allah berfirman, hafizu 'alas sholawati wa salatil wusta. Ujar Allah, hafizu 'alas sholawati, jagalah oleh kalian akan salat yang 5 waktu dan salatul wusta. Apa itu sholatul wusta? Yaitu salah satu di antara dari 5 sembahyang fardu tersebut. Ada yang mengatakan sholatul wusta itu adalah sembahyang subuh. Ada lagi yang mengatakan sholatul wusta itu adalah sembahyang asar. Tapi yang jelas kata ulama, ada lagi mengatakan bahwa bukan satu di antara yang disebutkan tadi, tapi melainkan salah satu di antara 5 sembahyang fardu tersebut. Jadi bukan subuh, bukan asar, tapi dari yang 5 itu ada salah satunya yang disebut dengan sholatul wusta. Nang mana sembahyang wustanya? Nah, itu ulama mengatakan bahwa di antara nang 5 tersebut adalah salah satunya sholatul wusta. Sehingga ketika kita menjaga kelima-limanya, maka secara otomatis kita menjaga sholatul wusta tersebut. Nah, lalu bagaimana cara kita menjaga sembahyang? Allah tadi mengatakan hafizu 'alas sholawati, jagalah atas sembahyang. Bagaimana cara kita menjaganya? Nah, lalu Imam Abdullah Al-Haddad di dalam kitabnya Nasaihud Diniyah mengatakan, di antara menjaga sholat itu adalah dengan cara bersuci yang benar.
Kenapa? Karena bila bersucinya bujur, bila bersucinya benar, maka sembahyangnya pun bisa nanti menjadi benar. Tapi amun diawali dari bersuci nang kada bujur salah, maka juga sembahyangnya berakibat kada sah. Nah, jadi cara kita untuk menjaga sembahyang ini salah satunya dengan cara bersuci nang bujur. Iba udu ataupun mandi wajib harus bujur dengan sempurna. Bilanya kada sah baudu dan mandi wajibnya, nah maka secara pasti juga sembahyangnya kada sah. Sehingga sembahyang kada sah tadi tidak dianggap menjaga sembahyang tersebut. Itu yang pertama, cara kita untuk menjaga sembahyang adalah dengan cara menyempurnakan bersuci, baik bersuci dari hadas kecil ataupun bersuci dari hadas besar. Yang kedua, di antara menyempurnakan atau menjaga sembahyang itu adalah melaksanakannya dengan berjamaah. Bila orang ini melaksanakan sembahyang berjamaah, secara otomatis dia menjaga sembahyangnya. Kenapa? Karena berjamaah itu dipastikan melaksanakannya dalam waktu sembahyangnya. Ada mungkin nah kalau orang sembahyang berjamaah itu mangqadha, pasti di dalam waktunya. Bahkan lagi dapat dinyatakan orang itu menjaga sembahyang di awal waktunya kalau berjamaah. Nah, jadi cara kita untuk menjaga sembahyang adalah dengan cara berjamaah. Karena dikatakan bahwa sembahyang berjamaah itu pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau surangan bisa jadi kada diterima oleh Allah. Tapi bilanya sembahyang berjamaah, maka itu diterima oleh Allah. Nah, jadi mun diterima berarti kan ia menjaga sembahyangnya. Inya antara sah lawan diterima lawan qabul itu berbeda. Sah kalau sesuai dengan hukum-hukum fikihnya itu sah. Tapi mun diterima belum tentu lagi nang sah tadi diterima. Sebaliknya amun diterima, nah itu sudah sah, pasti sah sudah mun diterima itu. Tapi amun sah belum tentu diterima. Tapi amun diterima pasti sudah sah. Nah, jadi agar sembahyang kita itu diterima, nah maka laksanakanlah sembahyang itu dengan berjamaah. Sembahyang itu dinilai oleh Allah Ta'ala antara khusyuk dan kada khusyuknya. Bila sembahyang itu dilaksanakan dengan khusyuk ingat kepada Allah, nah maka dinilai pahala. Tapi bilanya sembahyang itu kada ingat lawan Allah Ta'ala, maka kada banilai pahala. Beda dengan sembahyang berjamaah. Berjamaah ini sama-sama tuh sembahyangnya ingatkah kadakah, maka tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu keutamaan dan kelebihan sembahyang berjamaah. Bila melaksanakannya bersama-sama berjamaah tadi tuh, ingatkah, khusyukkah, kadakah, tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang pertama itu Allah memandang kepada imamnya. Bila imam ini khusyuk, walaupun seluruh makmum tidak ada yang khusyuk, maka Allah menerima kepada sembahyang tersebut.
Kalau misalnya imam kada khusyuk, tapi ada salah satu di antara makmum itu khusyuk, maka semuanya nang berjamaah tadi dianggap khusyuk oleh Allah Subhanahu wa taala dan diterima. Sembahyang berjamaah itu nang dipandang pertama imam. Nah, makanya imam tuh harus orang pilihan. Imbah tuh pulang imam ini mun misalnya tuh kada ingat dalam sembahyang ninta, lalu ada di antara makmum itu nang khusyuk ingat lawan Allah, nah maka Allah nilai sembahyang tersebut tetap dianggap khusyuk sabarataan. Amun misalnya imam kada ingat, makmumnya apalagi, Allah pun tetap menerima dengan sebab mereka mau berjamaah melaksanakan sembahyang minta. Nah, ini keutamaan berjamaah tuh. Di imamnya kada ingat, makmumnya alahan lagi kada ingat, ya kan? Nah, lalu Allah tetap menerima karena Allah memandang lawan jamaahnya minta. Berbeda dengan sembahyang surangan. Kalau sembahyang surangan, maka saapa inya ingat kepada Allah, saitu juga kadar dapat pahala di dalam sembahyang tersebut. Bila sembahyang surangan itu tergantung ingatnya, saapa inya banyak ingatnya, saitu juga inya mendapatkan nilai pahala. Tapi kalau berjamaah, nah maka itu dianggap diterima semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau misalnya nang surangan tadi tuh sembahyang 5 menit, nang ingat 3 menit saja, 2 menit kada ingat lawan Allah taala, nah maka nang bernilai pahala tuh hanya 3 menit, nang 2 menit kosong hampa kada bernilai pahala. Lain halnya lawan nang berjamaah. Nang berjamaah ini pertama dahulu tadi Allah melihat lawan imam. Bila imamnya khusyuk, apakah lagi makmum tu ingat kalaginya kadakah, maka tetap dianggap sabarataan khusyuk. Apabila imamnya kada khusyuk, nah maka Allah melihat kepada jamaahnya. Bila ada di antara jamaah itu walaupun hanya 1 orang yang khusyuk, maka dianggap semuanya khusyuk, dianggap semuanya bernilai pahala. Kalau misalnya di antara imam dan makmum tadi kadada nang ingatnya lawan Allah, cuma hanya satu mat saja ingat lawan Allah, nah maka yang satu mat tadi dikumpulkan itu menjadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang tadi itu 5 menit berimaman. Lalu di antara imam makmum ini banyak lalainya. Nah, lalu nang saikung ada hanya 30 detik aja tuh ingat lawan Allah taala. 30 detik berarti setengah menit. Ada nang setengah menit, ada nang setengah menit, ada nang semenit ingatnya. Kumpulakan itu lebih pada 5 menit, nah maka itu dianggap semunyaannya adalah khusyuk. Walaupun seikung tadi hanya sengit, tapi dikumpulkan semunyaan jadi 5 menit, maka semunyaan full ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu untungnya berjamaah tah. Karena bersama-sama menggawi. Amun surangan 5 menit, 2 menit kada ingat, 3 menit nang ingat, 2 menitnya parai. Amun nang berjamaah ini bersama-sama tadi itu seikung ada 30 menit, ada nang semenit, ada nang kurang, ada nang lebih dari itu, dikumpulkan sampai 5 menit juga. Nah, maka dianggap khusyuk se-5 menitnya tersebut karena menggawinya baimbai, berjamaah. Nah, ini untungnya tuh. Jadi kita laksanakan sembahyang itu dan kita jaga sembahyang kita itu dengan melaksanakannya berjamaah. Jadi Allah menilai tadi tuh dengan jamaah tersebut walaupun kada ingat sabarataan, tetap dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya ibaratnya sembahyang berjamaah lawan sembahyang surangan ninta.
Nang kaya istilah bajualan itu ada bajual secara partai, ada bajual secara borongan, ada bajual secara iciran. Kalau iciran itu sembahyang surangan tuh nang kaya iciran. Kadanya iciran malah satuan tuh menukarnya satuan. Nah kalau sembahyang berjamaah itu nang kaya borongan, baburung. Kalau basatuan manukar tuh, nah maka tuh bapilih jadinya. Nukar bapilih nang baik dibuat, nang kada baik tinggal. Itu satuan pun kita batukar tuh itu kah? Bila kita menukar sabutingan tuh kada baburung sabarataan tuh batukar bapilih. Nah tuh memilih kena kita. Nang mana nang baik kita tukari, nang mana kada baik kita kada tukari. Tapi kalau baburung manukari, nah maka di situ tak umpat sabarataan nang baik kada baiknya, tak buat samunyaan. Kayak sembahyang, bila surangan, nah itu tadi satuan surangan. Maka Allah Ta'ala pun akan memilih mana nang ingat, mana nang kada. Bila nang ingat dinilai pahala, bila kada ingat kada dinilai pahala. Karena tadi bapilih baikung. Tapi amun baburung na ingat kah kada kah, maka samunyaannya tabuat dalam borongan tadi. Nah paham kan mengerti kah? Jadi sembahyang surangan tuh nang kaya manukar babigian. Sedangkan nang bajamaah itu nang kaya manukar baburungan. Bila baburung maka nang rusak kah, nang buruk kah, nang kada baik kah, itu tamasuk sabarataan. Ada bapilih lagi tamasuk sabarataan. Tapi bila menukar babutingan, nah ya tadi itu bapilih nama nang baik dibuat, nama nang kada baik ditinggal. Kayak itu juga tuh bila sembahyang surangan, nama nang khusyuk banilai pahala. Nang mana kada khusyuk maka kada banilai pahala. Nah, jadi ini keuntungannya sembahyang berjamaah tuh. Apa namanya, selalu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi antara salah satu menjaga sembahyang itu adalah melaksanakannya dengan berjamaah. Di antara apalagi menjaga sembahyang itu adalah dengan cara mengerjakannya disertai dengan nang sunnat-sunnatnya. Itu pulang tah. Jadi antara kita menjaga sembahyang, bahwa sembahyang itu kita gawi disertai dengan nang sunnat-sunnatnya. Nang sunnat aja gawi, apalagi nang wajib. Nah sehingga maka orang tersebut dikategorikan menjaga sembahyang. Nang sunnat tuh digawi juga, jangan dianggap kada bermanfaat. Karena nang sunnat ini bisa menjadi panambal lawan nang wajib nente. Bila ada karusakan di dalam nang wajib, maka nang sunnat itu nang manambalinya. Artinya aja kita ban sirapnya. Mobil tuh perlu juga ban sirap tuh, walaupun sudah kita menukar hanyar bannya ninta. Bahkan ada papa juga lagi ke ban sirapannya hanyar juga menukar bannya ini ada papa. Nah kadanya kayak itu pak. Karena kita kada mengetahuan nih, sekali-sekali kulupina kempes, kulupina bocor, kulupina apa namanya meladum kabannya ninto. Nah lalu dengan adanya sirap tadi bisa ditambal dan diganti langsung dengan nang sirap ninta. Kayak itu juga sembahyang kita tuh. Jadi mun hendak kita sembahyang tuh sempurna nang 5 waktu nih tuh, maka gawi dengan nang sunnat-sunnatnya. Karena bila ada kerusakan-kerusakan dalam salat 5 waktu tersebut, maka nang sunnat itulah nang manapali dari kerusakan tersebut. Jadi di antara menjaga sembahyang adalah melaksanakannya dengan nang sunnat-sunnatnya. Nah, panang sunnatnya tak? Nah, nang mengiringi sembahyang wajib.
baik sebelumnya ataupun nang sesudahnya, kecuali sesudah subuh dan sesudah sembahyang asar. Nah itu nang kada boleh, haram hukumnya. Tapi selain itu maka disunatkan kita untuk melaksanakan sembahyang sunat sebelum sembahyang wajib. Subuh misalnya, nah 2 rakaat sebelum subuh itu sunat hukumnya. Tapi imbah subuh jangan digawi lagi sampai karena terbit matahari hingga segala. Zuhur misalnya, nah sakada-kadanya 2 rakaat sebelumnya, 2 rakaat sesudahnya. Kalau bisa 4 sebelumnya, 4 sesudahnya, lebih bagus lagi. Asar pulang tuh kayak itu juga, 2 sebelumnya atau 4 sebelumnya, lebih bagus lagi. Nah maka setelah asar kada sembahyang lagi sampai kena maghrib. Maghrib pulang tuh munkawa 2 rakaat sebelumnya, sesudahnya 2 rakaat, atau sesudahnya tuh 6 rakaat sebagai sembahyang awabin. Nah itu lambah bagus lagi. Isya kayak itu juga 2 rakaat sebelumnya atau 4 rakaat sebelumnya, atau 2 rakaat sesudahnya atau 4 rakaat sesudahnya munkawa, itu lebih bagus lagi. Nah itu nang kita gawi itu untuk napa menggawin ini, saya kira menjaga sembahyang kita nang 5 waktu tadi. Nah cuma pertanyaannya, tagawilah nang ini kadakah masing-masing kita aja lah kita nang sunat nih tagawikah kadakah, padahal itu nang hujungannya dari ibadah nih nang sunat-sunat itu hujungannya tuh. Munang wajib kita kada kau menambah lagi. Zuhur ya 4 rakaat sama seberataan. Mun hendak berlebih ya tinggal melaksanakan nang sunatnya ninta. Kayak itu juga asar dan lain sebagainya. Nang wajib tuh kita kada kau menambah lagi sama rata seberataan. Mun kita hendak berlebih, mun kita hendak berhujung, mun hendak kita banyak mendapat keuntungannya, nah maka gawilah dengan nang sunat-sunatnya. Nah tagawikah kadakah kita nang sunat-sunat ini nah. Menang wajib tuh alhamdulillah nang wajib. Nah nang sunat ini pulang tuh kita perhatiakan tagawikah kadakah. Itu diantara napa naranya menjaga sembahyang, yaitu menjaga sembahyang itu melaksanakannya dengan yang sunat-sunatnya. Dan diantara lagi menjaga sembahyang itu adalah melaksanakannya tepat di dalam waktunya. Itu diantara orang yang menjaga sembahyang, apa tuh menjaga tepat pada waktunya. Di waktu subuh menggawinya, di waktu zuhur menggawinya. Kada tabawa ke asar tuh zuhur ninto, atau asar tuh tabawa ke maghrib tuh kada. Nah tuh diantara menjaga sembahyang tepat di dalam waktunya. Jadi Allah secara khusus menyuruh kita untuk menjaga sembahyang dengan firman-Nya tadi, hafizu 'alas sholawati. Maka hendaknya kita perhatian dengan sembahyang ini, jangan sampai sembahyang ini kita tinggalkan. Jangan sampai sembahyang ini kada kita perdulikan. Jadi Allah Subhanahu wa taala menolak bala dari orang yang tidak sholat dengan orang yang sholat. Jadi dengan sebab orang yang sholat, maka orang yang kada sembahyang itu dapat tertolak daripada bala. Selanjutnya, wa yadfa'ullahu ta'ala bima yuzakki min ummati amman la yuzakki. Allah Azza wa Jalla menolak bencana dari umatku dengan orang yang mengeluarkan zakat dari orang yang tidak mengeluarkan zakat. Walau ijtama'u ala tarkiz zakati ma nadarahumullahu tarfata ainin. Dan seandainya mereka berkumpul untuk tidak mengeluarkan zakat, untuk meninggalkan zakat, niscaya Allah Azza wa Jalla tidak akan memandang mereka sekejap mata pun. Demikian pula
Allah Subhanahu wa taala menolak bala dari orang nang kada bazakat dengan sebab orang yang berzakat. Orang nang kada bazakat itu masih diberikan oleh Allah rahmat, tidak diberikan bala oleh Allah, karena Allah juga sama memandang kepada orang nang masih mau mengeluarkan zakat. Nah, jadi hati-hati kita pulang kah? Bila berisi harta sampai nisabnya dan sampai haulnya, maka wajib bagi kita untuk mengeluarkan zakatnya. Itu kalau harta. Nah, kalau tanam-tanaman biji-bijian, nah saat panen itu bila sampai nisabnya, maka wajib mengeluarkan zakatnya. Nah, kayak kita bahuma itu kada mahadang setahun dahulu hanya zakat kada. Jadi dalam zakat tumbuh-tumbuhan atau biji-bijian itu setelah dipanen sampai nisabnya, nah maka wajib mengeluarkan zakatnya, kada perlu mahadang setahun. Berapa nisabnya? Nah, kurang lebih kalau kita hitung dengan balik itu ya 80 balik atau misalnya 100 balik. Nah, maka dikeluarkan 10%-nya. 10% ini dari 100, nah berarti 10 balik itu wajib dikeluarkan, jangan kada dikeluarkan. Wajib hukumnya untuk mengeluarkan nenta. Nah, ini tagawikah kada kapulang. Nah, itu masing-masing juga pulang nang bahuma-huma nih perhatian ta. Polupina aja pang sudah kebanyakan nang kada bazakat lagi. Lalu Allah timpakan bala sehingga bahuma tuh kada baik terus lagi jadinya. Nah, tuh boleh jadi ninta karena kebanyakan nang kada bazakat lagi ta. Walaupun dikatakan di sini Allah masih menahan Allah tidak menimpakan bala dari orang nang kada bazakat itu dengan sebab orang nang bazakat. Ya kemungkinan nang bazakat tuh banyak orangnya sedangkan nang kada bazakat sedikit. Nah, kolo-kolo nih mun sebarataan kada bazakat lagi, lalu kebanyakan nang kada bazakat, tinggal nang bazakatnya sedikit. Nah, bisa-bisa kada kawa menahan bala lagi sehingga bala itu turun. Inang bahuma tuh perhatian, nang badagang perhatian. Nang badagang itu, nah maka harus menunggu selama 1 tahun dahulu tuh nang badagang nih. Ya kan? Nang di pasar setiap minggu nih badagang atau nang mengapungi pasar nih setiap hari ke pasar badagang. Nah, maka harus dihitung dari awal badagang sampai karena tabulik sampai dari tanggal itu pulang. Nah, maka wajib hukumnya bazakat bila sudah sampai haul dan nisabnya. Jadi haul dan nisab, haul itu artinya sampai ulang setahun dan nisab itu sampai hitungan. Nah, hitungannya itu pulang kurang lebih 80 gram emas mun dihitung duitnya tah. Jadi berdagang nih tuh bilanya lebih pada 80, nah penanya 80 gram emas, nah maka wajib hukumnya zakat toh, jangan kada sing zakatan. Nah, makanya di situ kita perlu menghitung. Nah, dalam menghitung ini hitungannya bukan dengan syamsiah tapi dengan qamariyah. Hitungan kelendirnya bukan kelender Masehi, tapi kelendirnya adalah kelender Hijriyah. Nah, tuh harus tahu tuh bisa menghitung itu pulang tuh. Jadi salah bila menghitung hitungan Masehi itu salah. Nang bujurnya setahun itu adalah hitungan tahun dari Hijriyah. Jangan karena aku jadi bulan Januari berdagang semalam sampai ke Januari ini pulang. Nah lalu apa narannya? Lalu sampai haul nisabnya. Nah, hanya bajakat kada. Nang dihitung tuh bukan dari Januari Februarinya, tapi nang dihitung tuh dari Muharram, Safar dan seterusnya. Jadi dihitung tuh dari bulan Hijriyahnya, lain bulan Masehinya. Nah, jadi nang berdagang-berdagang lah. Bilanya apa narannya?
bilanya sampai haul dan nisabnya, maka wajib hukumnya mengeluarkan zakat. Jangan sampai kada berzakat, apalagi kada sampai berhitungan atau kada tahu hitungannya, ya kan? Nah, jadi harus perhatian, tanggal ini aku berdagang, nah maka karena misalnya tanggal 1 Muharram, nah karena bila sampai 1 Muharram akan datang, wajib tuh mengeluarkan zakatnya. Berapa zakatnya? 2,5%. Tak sedikit tuh pada apa? Pada bahuma. Kalau bahuma berapa tadi? 10%. 10% itu dengan biaya, dengan tanpa biaya pengairan. Kalau misalnya ada biaya pengairan, ma'aliri banyaknya tuh babayar misalnya, nah maka hukumnya zakatnya hanya 5%. Mungkin kita di sini, ini pengairannya kan kada kada pakai apa tuh, pakai bayar tuh, kada pakai ongkos tuh, ya kan? Nah maka nang kada pakai ongkos ini, maka tadi apa nisabnya aja, mengeluarkan zakatnya 10%. Walaupun melingai biaya pupuk, biaya traktor, biaya menanam, biaya memanen, itu kada dianggap, itu tetap wajib 10%. Nang dianggap di sini menjadi 5% itu apabila ada biaya pengairan airnya. Nah, irigasi itu misalnya, lalu irigasi ini kita berbayar untuk mengalirkan banyu ke pahumaan kita ninta. Amunnya kada berbayar, nah maka tetap 10%. Tapi bila ada biaya dari pengairan tadi, nah maka menjadi 5%. Ya kalau kita di sini rata-rata kada ada biaya. Kenapa? Karena menunggu hujan. Ya kan banyaknya sudah ada, kada berbayar-bayaran. Nah maka wajibnya 10%. Nah tak keluarakankah kada kah? Tahun tadi itu mengatam, tak keluarakankah kada kah? Itu wajib dikeluarkan nenta. Bilanya kada dikeluarkan, maka mau kada mau pasti tak keluar juga, ujar ulama. Zakat nenta tah. Ya hati-hati, zakat tuh dikeluarkan kah kada kah, tapi pasti kainanya akan keluar surangan nih kan, daripada berpaksaan mengeluarkan, baik keluarkan ya. Kenapa? Karena zakat tuh hak orang-orang miskin, jangan sampai kita memakannya. Itu adalah kotoran dari harta-harta kita. Saya kira nang kita makan nih harta nang bersih. Amun kada berzakat berarti masih ada kotoran-kotoran. Mun kita makan tak imbai lawan kotoran itu, iya tuh nang jadi penyakit ninta. Ini nang garing-garing nang penyakit menahun, penyakit nang kada mau sembuh, barangkali itu tamakan daripada harta zakat. Tapi kita kan mendawa siapa-siapa pang itu barangkalinya aja. Kenapa? Karena harta itu adalah harta nang kotor tadi itu. Mun kita makan, nah lalu jadi penyakit jadinya. Dan harta itu pasti akan keluar, mau kada mau tuh secara terpaksa karena keluar. Apakah karena dengan biaya rumah sakit kah, biaya dokter kah, biaya napakah, atau rumahnya tabakar kah, atau segala hartanya hilang kah, itu pasti akan keluar juga. Nah daripada kita terpaksa mengeluarkannya, lebih baik kita keluarkan berdahulu tuh, agar napa harta ini akan menjadi berkembang. Karena bila dizakati, harta ini akan tumbuh subur. Tapi bila harta ini kada dizakati, nah maka bisa-bisa harta ini memakan dari harta nang bersih harta kita ninta. Di harta nang kita zakati ini kita keluarkan, nah maka nang ada nang sisanya ini tambah subur. Tapi bila harta ini kada kita keluarkan, bisa-bisa nang harta ini menyasar ke harta kita nang ada, akhirnya harta kita pun jadi hancur juga. Artinya harta kita tuh bisa jadi napa naranya tuh, bisa jadi habis juga tuh, gara-gara napa, gara-gara kada tak keluarkan zakatnya ninta. Tuh nang kayak penyakit napa tuh, nang kayak penyakit menular, kayak penyakit napa tuh
kencing manis tah. Nah jadi bilanya kada dipotong minta, nah maka bisa menyasar kepada awak nang sigar semian nenek, walaupun sakitnya sedikit aja asalnya, tapi karena kada diobati, kada dibuang, kada dipotong, nah akhirnya malalar kepada awak nang sehat. Nah itu juga zakat tuh perumpamaannya tah. Perumpamaan zakat itu nang kayak kotoran tadi, mun kada kita hilangkan, mun kada kita buangi, walaupun nang kotor nang penyakit tadi menyasar karena malalar ke harta kita nang baik ninto. Lalu akhirnya harta nang ada tuh habis kada katahuanan, habis kada diperkirakan dan lain sebagainya. Karena apa? Karena kada mau bayar zakat. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Allah akan menghilangkan dan membinasakan riba, harta riba, dan Allah akan menyuburkan, menumbuhkan harta yang disadaqahi, yaitu di antara sedekah tadi adalah zakat yang wajib. Nah, jadi bagi kita nang wajib zakat jangan sampai melambat-lambatakan. Ada duitnya, ada hartanya kaluarakan lagi. Mun bakaina bisa takukut, ya kan? Kainagan dahulu aja. Banih zakat tah dihiga lawang dua karung. Lalu kaina aja kan mengeluarkan kaina. Pak larang kaina. Nah, bisa kada jadi mengeluarkan tuh bisa tak jual jadinya. Mun sedikit desa bujur, desa nyaman sedikit, mun banyak ini nah lalu mah hitung nang banyaknya itu kada mah hitung nang banyak sisanya. Nang 15.000 ya kata. Nah, jadi nang dilihat nang keluarnya minta. Mun 1.000 misalnya tuh berapa 100 lah. Mun 15.000 berarti berapa? Tangah 2.000 lah. Nah, tangah 2.000 mah lihat tangah 2.000 nang sisanya nih masih banyak lagi kada dilihat nang itu lalu merasa sayang. Nah, kalau nukar motor tersebutnya enggak mengeluarkan zakat entah. Jadi nang dilihat tuh nang sisa nang masih ada nang berasih nah jangan lihat zakat kan itu, muntah lihat nang itu iya tadi itu koler mengeluarkan rasa berat, mengeluarkan kenapa rasa banyak tadi itu. Lalu apalagi mah hitung pulang. Nah, ini sebuah motor nih pacang keluar. Nah, maka jadi berat jadinya. Ya kan? Jadi lihat nang masih ada nang sisa. Kalau tuh kita kada keluarkan nang ini kayaknya menghabiskan nang ada nih, nah itu nang dikhawatirkan, bahkan itu pasti akan terjadi kayaknya, dan itu sudah menjadi firman Allah, yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Itu aja kan kayaknya pulang kita sambung bahasa. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga dimatikan kita dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.